Ici c'est 0. Oui, Là, il ici y a un à gauche. triangle, on Ouais. fait euh, À droite. Ouais. Et après, нажимаю. Э, Или у меня под фор- форс. Помочь себе? T fir déi, déi et net wëssen, ass déi sur Route principale. Dat heescht, do komme Kräizungen dono, do ass awer keen. Quand c'est marqué R, S, P, R. Wéi gesot, alleguerten déi mat den Newcomer a mat de 15. Один тут, еще второй. Ну, как бы, ну, два, но один не ра- одинаковый, уже не разные. Два разных. Да. Ça, c'est le 0. Что тут делать? Все, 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 он будет А, идти. ой. Вот отсюда Ici, зеро. c'est à Ici gauche. c'est 0. Oui, Là, il y ici a à un gauche. triangle, on Ouais. fait euh, À droite. Ouais. Я тут нажимаю. Все, все, нет, все, все, Иди. Саша, подъезжаем. Ouais. Теперь. Ici, à droite. Euh, 200 mètres euh, au triangle à droite. Bravo. Я наблюдаю за этими штучками. Il y a 200 mètres maintenant, Génia, ici. Euh, oui, Pareil, clique et ça remet 1 à 0. tout droit. Euh, tout Ouais. droit. Euh, euh, 450 mètres euh, à droite. Ok. C'est toi qui dois dire 450, euh, Génia. Toi, tu dois dire 450, un peu avant, hein. Ah, ok. Когда у тебя будет 400. Ici, c'est là-bas. Bravo. 400. C'est ici comme ça, oui, c'est Ouais. ici. Это теперь на ноль. Ты идешь на ноль. Non, ici, lui, il remet 0 quand on passe le Ici. point. Voilà, ouais, ouais. Ah. Et toi, Olga, toi, tu regardes les images. Чтобы я какой светофор? Ouais. Euh, Feu rouge. Quand il y a feu rouge, Ouais. euh, tu stoppes et Ouais. après tu vas euh, tout droit. Si c'est vert, Tout droit, ça. Non, il y a le stop. Euh, oui, stop. non, c'est oui, oui. Tu dois t'arrêter. Non. Non. Presque tous les feux rouges, tu as un stop et de un sens. Parce que si le feu rouge il marche pas, c'est le stop qui compte. Tu vois? Et eux, ils ont mis le stop parce qu'ils ont vu, mais euh, ouais. Non, 100, euh, 100 km. Ouais. 5 километров 30. C'est, euh, C'était 5 km 30. Je pense que là, c'est 5 km 300. Je, je sais. Ah oui, Je- non, peut-être. Oui, c'est euh, 5 km 300. Le premier chiffre derrière virgule, c'est 100, et le deuxième, c'est 10. Oui, je sais. Là, on peut se stopper. Tu vois là, ils ont mis Tout droit. RSP. Ça veut dire on reste sur la route, sur la grande route, et on regarde pas tous les carrefours, sinon il y aurait trop de feuilles. Là, je mets un ça. Non, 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 ça tu mets seulement quand il y a un feu rouge. Ah. Quand on arrive au feu rouge. Je vais te montrer. Je- Là, je connais le- l'endroit. Il n'y a pas de stop. Voilà. Je mets pas. Oui, oui, on a passé 5 km. Et... Stop. Encore 2 km. Скажешь, потом. Encore 300 mètres. Là, il y a le stop. Ouais. Et on va tout droit. 700 mètres, euh, il y a un stop et on doit aller à gauche. Скажешь, когда будет 600, 600 Ну, вообще 700 метров. Скажешь, когда будет 700. Или что-то такое. 600. Да. А, тут тоже была выставка. Si on était déjà un, c'est trois. mètres. 200 mètres. Сколько? 700. 600 mètres. Сильно стоп. Voilà. Ouais. On va à gauche. Ils sont très bien les deux garçons. Oui. Потом километр 700. Скажешь, на километр 600. Encore un kilomètre 700. Ouais. Вот тут вот, возможно, дублер. А, да, вот, может быть дублер. Да? Может быть. Смотри, посмотри внимательно. Ну, по идее, должен быть просто. Ah, maintenant on est tout seul, hein. Сколько? Encore un kilomètre. Et Sur le panneau, c'est marqué quelle ville? А, Войтхен. Rutschans, hein. Lagrange, oui. C'est le Lagrange. C'était le Non, non, on va pas jusqu'à Le Blanche. Mais on a passé déjà. On a passé Le Blanche. Один 600 скажешь. Si on se trompe, on va à droite et je vous mets tous les deux dans le lit, hein. Kilomètre 500. Ouais. 200, 200 mètres. Ouais. И э, 200 метров. Километр 700. 200 mètres. Так нет. Non, c'est ici, hein. А, c'est ici. Voilà. Et maintenant, Euh, tu vas au, au deuxième. euh, il y a un cercle, tu vas au deuxième à la Oh, sortie. je me demande si on s'est pas trompé. Je pense que c'était pas ça. Oui, tu as raison. C'est moi qui me suis C'était 1 trompé. km 700. Lui, il a dit que c'était 1 km Oui, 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 500 et euh, on va aller à- J'avais planté. On va te faire demi-tour. Километр 700. Oui, oui. 600. Si, hein. 700. T'es- Je me suis trompé, c'est moi qui, c'est ma faute. Oui, oui. Потому что там, где где он сказал дальше, он хотел здесь. Дальше он говорил, что 200 метров, а 200 метров стала ниже спуститься. Сколько ты тогда было? Сколько ты тогда было? Метр 75. Километр 75. Сколько там ехать? 5 километров. Ну, мы J'avais vu le. Je me demande. Ah oui, ils ont un nouveau rond-point là. На 4, 4 800 Я же говорила. Здесь налево. Tu avais fait zéro, Génia Oui. Woodchuck. Вот он тоже возможно. Да, может, там такое. Сколько? Подожди. Километр 760. Jaguar. Quand tu regardes partout, Olga. Je regarde. Ой, а, до Франции вы уже или вы уже написали? Нет, не написали. До Франции вроде. Потом он сказал, Ça, что c'est deuxième tour. La France. давай, давай, Женя. Да. Там надо будем искать вот это. Не помню. Ну, значит, 800 сказал. Да. C'est presque arrivé, Génia. Ну, уже думала, подожди. Ouais. Сколько сейчас? 4,30. 4,300. 700 метров. Ouais. Все уже идет, да? 400 метров 600. Чем Il y a le cercle, en deuxième sortie Oui. on doit aller. On- Chez nous, à Luxembourg, on dit rond-point. Un rond-point. Ouais. Pas- Il y a d'autres qui ont d'autres mots. Mais le Ouais. rond-point. Mais moi je savais pas. Oui, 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 c'est pour ça que je t'apprends. Un rond-point. Deuxième. Là-bas. Ouais. Deuxième sortie. Ça nous, nous laisse passer. Et le panneau Limpach. Hein? C'est juste. Dans 200 mètres, euh, il y a stop et tu dois aller à gauche. Merci. Allez, ici. Tu es un bon copilote. Formidable. Oui. Ouais. Tu me donnes un peu d'eau, Olga Les petites bouteilles avec les petits. Потом через 200 метров. Окей. Сейчас у меня еще 2 километра нет. Merci. Euh, Dans 200 mètres euh, à gauche. Non, à droite. À droite. Euh, Ici. 40 mètres à droite. 4 километра. 4 километра. Да. Короче, все равно, все равно там конца нет. Ok Ouh là là. Peut-être regarder la feuille. C'est la prison. Oui, il y a des personnes là. Troisième, euh, point, troisième sortie. Troisième. Et en quelle direction Euh, R, Non. Oh. A, R, S, F. Île Roche 3. Tu vois, là, tu vois Île Roche 3. Километр. Ici. Ils n'ont pas marqué. Ah, ouais, euh, ça va être environ euh, Anderson, C'est Mondorf Korsch, parce qu'il n'y a pas petite CI. Hein? Mondorf Korsch. Голос Еще 300? На 3 километра. Сейчас 2 300. Je mets un peu de chauffage. hein. Oui, mais toi, tu vas sortir avec tes jambes. Dans 200 mètres à gauche. Oui, c'est ici. Потом 1 900. Сказать, что на 1 900 Вообще на 1 900 надо ставить. 1 700 скажу. Короче, будешь всегда говорить так вот. Короче, 1 900 и все. Ну всю. Потом 900, да. Я там уже сам отправлю. Dans 200 mètres, 200 mètres à gauche. Au triomphe. C'est Limpo euh, Нет, А, ну, там написано было километр 900. Ну да. Ты мне сказал 900 метров. 1 900 я сказала. Сейчас сколько? Сколько? А, Vous bien notre voiture. Километр 200, 300. Pour euh, 600 mètres. Ah, c'est ça. Я сказала 1 900. Далее на Ouais. triomphe. On va aller euh, droite, à gauche. Но она удобна, когда ты вот так вот берешь планшет, и вот это вот и говоришь, что dans 200 метров, ты, не знаю, gauche, вот. Но я буду говорить, когда заворачивать. Окей. Non, c'est à gauche. On doit aller à gauche. Oui, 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 oui. Limpach. Oui, c'est Limpo. Euh, 4. 900 метров. Через 300 метров. На 700 marche. 700. Encore 200 mètres et on va à gauche. Encore à gauche. Tu vas toujours à gauche, en fait. Et après, c'est à droite. C'est l'impact, ce qui a été marqué. Qu'est-ce qu'il y a ici, les enfants Oui, qu'est-ce qu'il y a ici Oui. On fait karting avec Chouk et puis on... Hein Mais on va aussi vite que Porsche. Hein Сколько же? Тебе не будет удобно, если ты будешь до этого делать? А? Тебе не будет удобно, если ты будешь смотреть? Tu as encore rien vu, Olga Я раньше не Я ну лучше, чтобы ты говорил через сколько лет. Потому что я туда отвлекаюсь, потом говорю неправильно, куда поворачивать. Не, я имею в виду, если он будет после тебя. А, Вообще, уже там, Но я не хочу нажимать, вот это у меня не будет времени. Я буду забывать. BMW, C'est oui. BMW, euh, c'est C'est la Vaux- c'est pas la Vauxhall, la noire. Et euh, peut-être c'est Citroën. на 2400 килограмм. Ну, 200 метров. Il y a une voiture pour moi. Опять вперед. Ouah 2 900. Нам уже на 58, 58 уже поехали. Ну там, когда мы будем сейчас ехать, там на 58 30, ну, 28 километров. Два 900. Да, да. Сколько же? Километров 500, а, километров 300. Si, il y avait un étang, je ne sais pas si ça existe encore. On pouvait aussi venir à la pêche ici. C'était par là, mais il n'y a pas de panneau, il n'y a plus rien. Сколько? Si, peut-être. Три, о, 900 метров. Через 900? Да, ну, 700. Скажешь, когда 700. Да. Ici, quand j'avais votre âge, les routes ici qu'on a fait maintenant, j'ai fait des centaines de kilomètres à vélo. Jusqu'à 16 ans, j'ai eu une moto et j'ai plus roulé à vélo. Et ça, c'était une autre fois ici, les, les copains ont venu ici. Et il y avait quelques-uns qui faisaient la pêche aussi. 200 mètres Oui, euh, à gauche. à gauche. Après, dans, euh, через 20 метров потом сразу направо. Quand il y a стоп, Oui. c'est à gauche. Стал направо. Направо. Налево, а gauche. Сейчас ты стал... э, А потом направо. Ну, стоп. да, потом направо. Ты устал до Нет, направо. Сейчас налево, а потом направо. Ici, hein, à Ouais. droite. Allez. Il y a encore une. Celui-là, ici. Le bus, plus grand que nous, hein Oui. Il va reculer, là. Oui. Ici, à gauche. À droite. Non, à droite. C'est Bettembourg 10. C'est déjà à Bettembourg aujourd'hui. 1,38. Ну, 1,38. On est déjà à 58%. euh, Ah. Donc, euh, 58%. Не, 58. 58. А. Ну, вообще, сейчас. До конца 1,380. Там надо выбрать меньше, чем. Что? Ну, все равно кольцо будет. Три кольца будет подряд. Ici, on va venir en septembre. Ici, c'est Lux Classique qui va partir. Et ici, ils vont faire le musée, là, que je vous ai dit. Vous voyez Dans 200 mètres, t'as au rond-point au rond-point, la deuxième sortie. C'est Bettembourg 7. Ouais. 300 метров. Et le panneau, il dit Foetz. Ouais. Восток. Восток. Si c'est slalom. À 200 mètres. Le rond-point au troisième sortie. Et quelle direction Bergen. Je sais pas comment ça. Bergen? Да, Bergen. Jean. Акс. Нужна? Нет. Восток. Красная, смотри. Я же говорю, на восток. Si on fait première sortie, on arrive où Ah, ok. Et maintenant. Bien jeune. Troisième sortie. Два двадцать. Ну, по 200. Ici, c'est zone nature, il y a beaucoup d'oiseaux sauvages, surtout au printemps. Zone euh, euh, S 2000. C'est possible. oui. Et toi, tu n'as encore rien vu, Olga. Moi, je regarde. Ouais. Oh, un animal faucon. Tu as vu un faucon. oui. Oui. Ici, Angie venait faire du cheval quand elle était petite. Ah, ça c'est voiture pour Kirill. On l'a trouvé. C'est pas pour là, hein Olga, Hein? c'est pas pour toi la Non, petite. non, non. Non. Bergen. Merci. Kirill, Женского. А, 200 метров. Encore 300 метров. ouais. Au triangle à droite. Voilà ici, Bergen. Oui, oui. Euh, Ah, tu as trouvé. Qu'est-ce qu'il y avait vu Qu'est-ce qu'il y a vu C'est bien. C'est les rouges, tu sais Сколько? Ah, le- 100 mètres. Dans 100 mètres, ouais, triangle euh, ici. ouais. C'est 69%. Il y a déjà. Ouais. Euh, 10 mètres. Maintenant Euh, 10, euh, 10 mètres, c'était euh, comme ça. C'est ici, tu es sûr. C'était euh, 902. du de l'ange. Dudelange. Ouais. C'est ça Ouais. 1,7. Ну ладно. 700. Да. Ah. Olga, elle a déjà gagné un point. Oui. Moi, j'avais pas vu, mais j'ai pas fait attention. Là, je vois une Jaguar. Type E. Ah, peut-être il est, euh, là, il y avait Range Rover, peut-être il est allé à quelque Oui, c'est possible. Là, non, ils sont là. Porsche et Range Rover. Значит, потому что брали Ça, ça reste pour moi une des plus belles voitures au monde. Красный потерялся. А, Красный был. Нет, Там больше. Вон там. Она просто обогнала вот этого и уехала. Поехала. Сколько? 700 метров. Еще? Да. Là, on va être à Chifflange. Ouais. À droite alors. Oui. En triangle. Ouais. 200 mètres. 200 mètres. Ah, вот он. Ok, elle est belle. Il est où Très belle, oui. On est passé ça. Il n'y avait pas de triangle. Si, si. hein, tu sais. Si, ici. Ah. Один 800. Сколько будет? Один 800. Давай 800. 200 mètres. On va au triangle à gauche. Mais à gauche, c'est on est comme ça et on va aller comme ça. Je sais pas comment on fait ça. Oui, le triangle, on va Ouais. aller comme ça. On regarde les motos. Range Rover aussi avec nous. Да, вот. Oui, oui. Ah, ok. И вот та красная. 2 900. Ici. Là, on était 76. Oui, c'est ça. Trois quarts. Vous avez appris 76 ou 76 76. Сколько? Более дальше Еще километр? Нет, 31. Si j'avais acheté ma Golf 16 soupapes. Mais c'est toujours louche. mètres et euh, triangle à gauche. Ici, à gauche. Потом крестный. Il y a encore un peu d'eau, Olga, s'il vous plaît. C'est dans 300 mètres. Oui. Qu'est-ce qu'on fait Il y a le feu rouge. Oui. On doit aller un peu à gauche et après comme ça. Je sais pas. Peu à- Comme ça ouais. et comme ça. Ok. Là, il est là. Merci. Oui, ici, comme ça. À gauche et à droite. Merci beaucoup. Oui, gauche, droite. On est les derniers, hein. Il n'y a plus personne. Mais c'est les autres qui se, se trompent C'est peut-être. ça. Non, non, nous on est bons. Ils sont très très bons les garçons là. Bravo, félicitations. On va acheter Bugatti, on va faire Mille Miglia. Oui. Il y a derrière le Porsche, Porsche Еще лучше. Non, la Porsche, elle est devant, mais derrière, il n'y a pas de autre oldtimer. Il y a Porsche. Oui. Il y a Porsche. Ouais. C'est сколько? Три Деленж, 300 метров. Deux cents mètres euh, au rond-point au troisième sentier. В городе я буду говорить стоп, потому что просто Qu'est-ce qui est marqué là, alors Direction. C'est 900. Ouais. 903. 500 mètres, Troisième Ouais, sentier. ouais. Ты что, не видел больше? Ты что, не видел больше? Нет, смотрю. Мне кажется, вот тут видишь, где-то цветы вот так есть, там, там есть карета с цветами такая. Где? Ну вот тут, там, где на листе. На листе. На листе есть вам где? Ну вообще, я говорю, тут может быть где-то. Là, je vais travailler. Я смотрю. Allez, voilà. Потом 2 километра 600. Hop, ça, ça. Уже начал? La Porsche, là, elle est avec nous, celle qui est derrière. Ah. Oui, Du Delange 4 à droite. ici. Hein. C'est ça. Oui. Oui, Delange 4. Bravo. 1600. Ouais. Ouais. Combien ça pèse Euh, pas beaucoup, je pense 800 kilos, quelque chose comme ça. Oui. 3,5 tonnes. Ah, mais vous, peut-être Génia, il est trop lourd. Нормально. Нет, а еще, еще не закончили, где-то к пяти часам. А, уже дома? Non, il faut faire attention. Сколько еще? Encore 300 mètres et on va à gauche. У них тоже должно 200 начаться. mètres. У них раньше начинается. 200 mètres. Не страшно. У нас уже тоже начали. Ici alors. Je pense c'est ici. Ah, ici. L'essence. Ouais. Уже начали. 80, déjà 90 mètres. Ouais. Я, я с 90%. ними, да. Я, я свое, они свое делают, да. Они, они Tu vois une Jaguar blanche et Это une Porsche они, rouge. ну, этот, э, говорят, сколько, два Et километра tu vas voir направо, que c'est три français. километра. А я смотрю ну, по картиночкам, я уже 300 одну метров. нашла, еще есть много. Ici au rond-point, Они хорошо. ici au rond-point, on va euh, выполняют. deuxième. Ouais. Mais il y a ici Ouais. quelque chose comme ça, Ouais, on va ouais. deuxième. C'est pas ici, Oui, oui. c'est. Ouais. Bon. 800 mètres. Ah. C'est pas trop fort comme ça Je peux ouvrir. Oui, oui, oui. oui. Jaguar qui est pas sûr où elle va. Voilà, Jaguar blanche. 800 mètres. Euh, Ici, premier appartement de Sven, il était quelque part ici. Сколько? Euh, 450 mètres. Ouais. Et au triangle, on va à droite. À droite. Si. Stop. Encore 200. Ah, ici à droite. Уже 92%. Еще 8%, чтобы доехать. Двести метров. 200? Да. Il y a un rond-point. Au rond-point, on doit aller ici comme ça. Là. Non, non, non. Ouais, regarde. On doit aller ici. Ah, on retourne. Ok, Retourne, on parce fait qu'il faut demi-tour. en Oui, face. oui, oui. La Range Rover. Hey. Ouais. On va voir tous les autres. 700 mètres. En face. Ça, c'est la 944. S'il avait toujours bien une voiture, mais je pense qu'il en fait plus. C'était Crociani qui avait toujours Fox. Ah, mais- mais un Ah, jour, ici, peut-être. Il faut aller vraiment au petit. s'il y a Audi. chien. Oui. Comme tout droit, c'est Oui, oui. ce qu'il y a. Oui, oui. Ah non, il n'y a pas. Et quelle, quelle direction Qu'est-ce qui est marqué sur le panneau Euh, Bettembourg. Сколько? 700 метров. 700? Да. Мне уже говорит 700. Мы уже это проехали? Pas ici, hein Non. Polsach RH. Ici, ici. Bettembourg. Oui. Два 200. Там после этих 200 уже не очень. Et ici, tout droit, Kirill. А, Deuxième sortie. Ça met rien. Il n'y a rien. Je sais pas. Je pense ici, Bettembourg. Un tambour 1. Ici, ici. Ici. Là, regarde, ils sont déjà là. Oui, mais ça, c'est plus rien dire, Olga. Мне кажется, только сейчас начал по On est 200. presque arrivé alors. Oui, il faut encore un tour. là. А, C'est 98. Oui. Сколько уже? Уже э, километр 500. Надо на, на, на 200. Да. Ну, Может, ты не доезжал. Хорошо. Но все равно видела эти треугольники, они смешные. Il y a un qui s'est trompé. Oui, il est déjà dans le deuxième circuit. Нет. Je sais pas. Il y avait la MJ là. Et toi, tu as vu une chose, Olga. Une chose, pour ça, une Oui, chose. oui. Peut-être c'est pour deuxième partie. Oui, oui. Et ici, 900 mètres. Un triangle euh, comme ça à droite. ouais. Ah oui, je crois qu'on va. Oui. Ici à droite, est-ce que là, ils vont pas par là Ici, ici. Oui, oui, oui. Vous avez bien. Ici. Il y en a un qui s'est trompé. Non, je sais pas. Oui, il y en a deux qui se Oui, sont parce qu'il trompés. y a là, il est. Oui, oui. Ici, tu vas aller 30 km. 30, à 30 km. C'est pas ici, 300 mètres. Ici, je dois aller, hein, à droite. Oui, c'est 200. Ouais, ouais. Le Hollandais, il a compris, les autres, non. 200 метров, Жень. Ну, я не думаю, что мы правильно приехали. Мы правильно приехали. Вот дом, он Правильно, да? Правильно? Et maintenant, on va. Droite. À gauche ou à Parce droite qu'il y a Oui, un oui. maison, tu vois. Ouais. Ici. Oui, oui, oui. Ah, le cochonnet. Oui, mais ils se sont trompés. Les autres Ah oui. Ah oui, allez, ici. Non, ils sont derrière l'église. Tu vois, et là, il y a l'église. Hein? Oui, mais c'était 200 mètres après. Ouais, Ils vont arriver. Oui. On n'est pas allé là-bas. Non, non. On n'est pas là encore. On, avait, on devait aller 200 mètres là-bas. Lui, il est allé Bien pas bien. sûr. Oui, il va. Mais là, ils arrivent aussi. Il y a de tous les côtés. Ils arrivent de Ah partout. là Ils arrivent de partout. Alors, qui a eu raison Mais c'est principal C'est, arrivé à même à Oui, oui. C'est pas туда. Oui, oui. C'est pas nous qui sommes ça. C'est eux. C'est eux qui parlent. Je- Vous avez. Ouais. Я говорил, что надо читать. Ну ладно. А что ладно? Там еще было. Может быть. On, a- on est déjà devant ceux qui sont partis avant nous. Ouais. Allez, on passe. C'est à gauche. Hi, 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 hi. Hi, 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 hi. Qu'est-ce qu'il y a Ha, ha. Qu'est-ce qu'il y a Qu'est-ce qu'il y a MG, je crois. Ah, Ah, mais pourquoi ils vont Ah, ils vont déjà. Deuxième round Oui, oui. Tu devrais se, se Oui, oui, non. ja, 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 ja. Dus, sie denkt schon im zweiten Tour, meinst du? Sie denkt schon im zweiten Tour. Äh, die Reis. Ja, ja. Ja. Regarde, maintenant, ce qu'on doit faire, ouvre une fois la fenêtre. Oui. Maar ja, helemaal doorvaren. Immer nur vor. Die waren eng vorgestellt, dann Okay. Ja. Блин, вот это я не знаю. Вот видишь, финиш. Да. И нам, наверное, я не знаю. Вот там чаще Moi, je vais aussi poser une question. Это зачеркивает? все Ну это зачеркивает, потому что потому что Ну, это вот это. Это это? Ah, mais on Faut est, changer maintenant de on est place. arrivé à, à cette place. Oui, oui. Ah, стой. Oui, en Ah, place. да, oui. не, не, это... Moi, je vais m'arrêter deux minutes parce que je vais aller Ноль faire. процентов. А? Да, да, я понял, это уже кончил. Ну, поймешь, если что, да? Да, да, потому что один. Là, il va demander une question. Alors, j'espère que vous savez la réponse. hein. А, il a comme, c'est quoi les voitures? Je sais pas. Il va- А, quelqu'un déjà part. Ouais. Deuxième tour. Ah, Voilà, mais- они все, все выиграли. Allez, on sort. Mais on doit aller, ah ouais, on doit échanger. Oui, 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 oui. Là, c'est la question. Je vais me garer là et je vais aller faire pipi aussi. Tu vois, il va te montrer, Kirill, toi tu connais toutes les voitures. Si tu connais pas, boum, hein. Attends, Да, вместе смотрите, они будут показывать. regarde la voiture. là. Stop. Regarde bien maintenant, Kirill. Moien. Moyen. Ich war ein Auto, den hast du zwischen 1920 und 1930 gebaut. c'est Bentley. Ja, Also ich gebe ja maximal Vitesse, was du für dem Auto. C'est Bentley. vitesse maximale. Construit entre 1920 und 1930. Сколько скорость максимальная? 210. 210. Merci. Tu es d'accord avec moi Je pense que c'est plus. Tu penses que c'est plus ou- Женя, а там надо зажать? зажать? Yeah. Нет, просто вот так. Yeah, là aussi, c'est mettre. Эти силы. Oui, je- А, окей. là, à côté de la Хочешь, я могу? Rolls-Royce, on pourrait prendre. Wow. Сейчас будешь говорить, сколько мне километров. Да. Включай. À gauche. Ой, а ваш... Почему не включился? Puis à droite. Жень, как Ой, вы? а Здесь вот. же но- ноль. Это ноль, правильно? Вот там же. Tu appuies juste un tout petit peu et il se met à zéro. А, вот. Сейчас. Il y a quelqu'un qui- Я не знаю. Покажи, что там. Вот тут вот. Я туда все, все, жди. Et ici, Сколько, Жень, километров? А, а, 300 метров. 208. Да, а, Сиж, спа- а, пригодится. На gauche. oui, je vois. oh, pardon, C'est marqué Battenbourg. А, Дюблянж. Du, du Lange, pardon, on est à Battenbourg aussi. 208. А, да. Donc, à 3 mètres. Ouais. Voilà. Tu vois, du Lange 4. hein. Да, нажимай. Et ici, tu vois. А, 5, э, 50 метров. А, это прямо. А, 2 и 50 метров. 2 километра. Я уже нашла. Я не знаю, куда. Видишь, всё? Нет, он на траве. 2 километра. 50 метров. 2,05. Ah, Ici, il faut faire attention avec le rouge. C'est quoi? Volsor, EH Volsor, c'est la zone ici où il y a toutes les entreprises. Alors, ils ont nommé A, B, C, D. Au lieu de faire 1, 2, 3. Deux entreprises. Tu as froid, tu peux fermer, hein, c'est comme tu veux. Жень, куда мы будем ехать? Ну, это раз, два, три, четыре, пятый съезд. Я скажу. Скажешь, куда мы едем? Да. А, на километр 900 скажешь. Да, да, я так и делаю. Ален, est-ce que tu as... Oui? C'est la poste. Ален, est-ce Hein? que tu as... Tourne, oui. Oui, oui. Хватит у тебя? А, нет, на 1 900 скажешь. Ну, тут все равно вот она уже. Я нажимаю, когда мы уже въезжаем, да? Да. Ну, въезжаем в съезд. Вот тут На пятый. вот. Вот тут вот. Да. Не на этот, не на... Когда мы заезжаем в этот съезд? Нет, вот тут вот нажимаешь. Ну, просто один, один четыреста. А, ну тогда там. Ну смотри, чтобы было... э, по- C'est ici maintenant, Kirill. Les mètres, hein. Oui, euh, au cinquième... euh, Ouais. Au cinquième... euh, Ouais. sortie. Donc, Volsor, EH. Ça, c'est le premier. C'est B. Non, ici, Volsor EH. Hmm, ça c'est drôle. Et toi, tu as... C'est c'était marqué Bolsa EH. C'est pas ça qu'il fallait prendre Non C'est moi qui me suis trompé Parce que Qu'est-ce qu'il y a après Oui, ouais, c'est toi qui. Oui, oui, ok. C'est toi là-bas. Non, non. Ah ouais, je pense que c'est ici. Regarde, dans deux Ouais. kilomètres, c'est là-bas. Deux 2 kilomètres là. Non, je pense que tu as fait, tu as bien fait. Merci. Je ne suis pas sûr, mais bon. Et je pense qu'ici aussi, c'est marqué Bolsa EH. Du mélange 3. Ils vont marquer du mélange Oui, oui. Ici, Euh, Нажимай, потому что non, ici Bolsa EH. да. 2 километра. Ну, через 2 километра. нет, я включила. Я уже Et maintenant Euh, dans 2 kilomètres, euh, troisième sortie. On Ouais, voit ouais. troisième sortie. А что там тяжелого? Я не понимаю, где нажимать, ты вот я вообще нажал. Все, все, ты уже жал, нажал. Quelqu'un derrière nous, mais ça ne veut rien dire. Иван, C'est le point. c'est la même chose que peut-être comme nous. Oui, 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 oui. Ça, c'est- c'est la mine. Tu connais les lamines. Les trois, les trois voitures. Ouais. Deux Porsche et Ouais. je sais pas, un, je pense. Et ici, je dois aller quelle direction maintenant Dudelange. Oui, du mélange 3. C'est troisième sortie. Ouais, C'est ici. ouais, ouais. Ici, je connais un peu plus. Говори, что сейчас То есть, когда будешь, 1 900. сейчас 1 780. ну, вот сейчас вот, э, Вот тут вот выйдем и Bravo, нажимаем. Génia. все, вот сейчас ноль стал ноль. 1 900. Окей. На 1, на 1 780. Да. А тут все равно будет круг опять. Ну, кольцо. Et voilà. Oui, on avait, on avait oublié. Прямо мне все пришло. Et ici, où je dois aller Le premier sortie. Dudelange. Euh, du mélange 1. Dudelange 1. Ah, ok, Dudelange. Ouais. 600 метров на Я заново нажала. Et maintenant Да, да, да. Euh, dans 600 mètres à gauche. Gauche. Là, c'est marqué Zouftian. Pour 200 mètres. Zouftian. Hein Oui, oui. Zouftian. Обновляю. А, 3,5 километра. 3, 3, 2, 3,5. Тоже 3 500. Bienvenue en France. Ouais. А, да. Et pas de joie. Si. Ils ont un bon copilote que moi, hein. Et tu l'as vu On va essayer les bonnes routes françaises, hein. Ah oui, c'est comme en Belgique. C'était déjà bon. Regarde, tourner. C'est les paysans, Olga. Oui, je sais. C'est les paysans qui sont fâchés. Oui. Я думаю, тут можно. Mais les prochains me mettent à place, hein, maintenant. Ils sont toujours fâchés, Olga. C'est encore loin maintenant, Kirill Pour 400 Mais on doit aller tout droit. C'est Ouais. Знаешь, когда Когда увидишь стоп и поворот направо. Au stop tout droit, tu dis. 200 метров. Ça, j'aime bien en France. Ah Ah, badoum, badoum, badoum. Тут нет, Кирилл? Et ici, je vais C'est стоп, tout droit. Ouais. Нажимать же? Tout droit, але не Ouais. Нажимать же? 700. Я нажала Je sais pas si on est juste, mais tous les autres, ils sont faux avec moi, alors. Ah non, А, euh, я c'est bien, il est нажала, pas. но там было где-то метров 100, я не знаю. Ничего, ничего. Скажешь на 3500, значит. Ну, хотя не надо, там все равно кольцо. Скажешь, на каком это. Да, окей. На третью. C'est pourquoi ils ont les feux rouges ici. Ну, Ça, c'est avec la vitesse. Si tu vas un peu trop vite, il se met rouge.